ក្នុងចក្រវាលទាំងឡាយនៅជុំវិញ ចូលមកប្រជុំគ្នាក្នុងទីនេះ ចូលស្ដាប់នូវព្រះសទ្ធម្មជាធម៌ អាចឲ្យនូវសួគ និងព្រះនិព្វានរបស់ព្រះអនាវរណញ្ញាណជាស្រេច នៃអ្នកប្រាជ្ញ Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. So bhagavā arahaṃ sammā anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Taṃ arahatiguṇasaṃyuttaṃ pūjayāmi. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Taṃ svākkhātādiguṇasaṃyuttaṃ dhammaṃ sirasā namāmi. Tañca dhammaṃ imehi sakkārehi abhipūjayāmi. Taṃ sāvakasaṅgho ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā esa bhagavato sāvakasaṅgho āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Taṃ supaṭipannādiguṇasaṃyuttaṃ saṅghaṃ sirasā namāmi. Tañca saṅghaṃ imehi sakkārehi abhipūjayāmi. Sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. សូមឲ្យនូវឧបទ្រពទាំងឡាយទាំងពួង ទាំងសេចក្តីអន្តរាយទាំងឡាយជាអនេក ក៏ຈົ່ງឲ្យវិនាសទៅ កុំបីមានសេសសល់ឡើយ Te visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca samannāgataṃ nicca sīlaṃ yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca samannāgataṃ nicca sīlaṃ yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Paripuṇṇaṃ. Āma bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvēramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Sādhu, sādhu, sādhu. Buddhaṃ savipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Sakkekamhi ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhūme cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dutiyaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni nammikāra antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe cakkavāḷesu devatā, yesānaṃ paṭiggaṇhanti. Yañca Vesāliyaṃ padihīragge manussako bhikkhusambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippaṃ tadatthipesi parattantaṃ. Bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ namassāmi svākkhāto. Yassārūpañca rattanti vimattanti ca sukhaṃ supati sattā ca pāpaṃ kiñci na passati evamādiguṇūpetaṃ parattantaṃ nāma. Satthaṃ samahāpurisalakkhaṇānubhāvena asesānasañcānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalānubhāvena chabbaṇṇaraṃsānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sayyānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena catusaccañāṇānubhāvena dasabalañāṇānubhāvena sabbaññutañāṇānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena sammāpanāti saddhammaṃ hitāya ca sukhāya ca bodhipañcaṃ visādetvā parattantaṃ. Satto pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ bodhiyānubhāvena amhe sampadaṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ pāramī sabbe patto sambodhimuttamaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgalabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. ได้ อายุ ธนวัฒน์ 90 ได้จำราญ ได้ตรอด สิริวัฒน์ 90 ได้จำราญ ได้สิริสวัสดิ์ ยศวัฒน์ 90 ได้จำราญ ได้ยศบริวาร พลวัฒน์ 90 ได้จำราญ ได้กำลังวรรณวัฒน์ 90 ได้จำราญ ได้ปอสมบูรณ์กายสุขวัฒน์ 90 ได้จำราญ ได้สอบเอาทศปฏิ សូមឲ្យមានដល់អ្នកឲ្យបានសោកសោកការទុក្ខរោគព្យាវេរា សេចក្តីទុក្ខ នៅរោគ នៅភ័យ នៅពៀទាំងឡាយ ក្តីសោកការសត្វតូចឧបទ្ទវៈ សេចក្តីសោកទាំងឡាយ ក្តីសត្រូវ និងឧបទ្រពទាំងឡាយ ក្តីអនេកាអន្តរាយៈ ភ័យអន្តរាយទាំងឡាយ ដ៏ច្រើន ក្តីវិនាសន្តិ សូមឲ្យវិនាសបាត់ទៅដោយតេជៈនៃអានុភាព មានពុទ្ធានុភាពជាដើម លោចយសបទា ក្តីសេចក្តីចម្រើន ក្តីមានយស ក្តីសុខវស្សា ចអាយុ ចអាយុ rakkhantu sabbadevatā សូមទេវតាទាំងអស់បីបាច់រក្សានៅអ្នក sabbabuddhānubhāvena ដោយអានុភាពនៃព្រះពុទ្ធជាម្ចាស់រាល់ព្រះអង្គ sabbadhammānubhāvena ដោយអានុភាពនៃព្រះធម៌ទាំងពួង sabbasaṅghānubhāvena ដោយអានុភាពនៃព្រះសង្ឃទាំងពួង sadā sotthī bhavantu te សួស្តីទាំងឡាយ ຈົ່ງមានដល់អ្នកឲ្យបានសព្វកាលសព្វវេលា Thank you. Thank you.